Tere taas! Minä olen Maria ja selles videoseerias joonistame me loomi. Täna joonistame jänest. Nii et alustame! Materjalidest kasutan ma täpselt samu materjale, mis eelmisel korral. Valge paber, pool A4, harilik pliiats, tindi pliiatsid ja söekustukas. Ja loomulikult on mul jänese pilt. Selle linki ma panen siia alla ka, kust ma selle pildi sain. Et alati vaata, et tegemist oleks vabalt kasutatava pildiga. Aga hakkame joonistama. Täna on mul selline hästi lihtne pilt jänesest. Et tegelikult ei ole näha ei tema jalgu ega saba. Aga mulle meeldis see, kuidas ta vaatab kaamerasse. Ja sellepärast ma selle valisin. Alustame jälle siukestest üldjoontest. Üldproportsioonidest. Vaatame, mis nurgal on. Ma vaatan, siis ta on selline natuke nagu kolmnurkse kujuga siin. Ja jälle ma mõõdan umbes ära. Kõrvad lõppevad siit. Kõrvade ja tagumiku vaheline nurk on umbes selline. Niimoodi. Siia kuubiku sisse võiks jänes ära mahtuda. Pikkus. Näoni on umbes sama, mis sinna. See tähendab, et kõrvad tulevad veel lisaks. Nii. Vaatame, kas on niimoodi. Siit. Hästi üldiselt paneme need jooned paika. Mut kui mõõdan, mis nurgaga on ja kannan üle. Kõrvad on umbes sellised. Siis pea asukoht võrreldes kõrvadega on sellise joone peal. Võtan korra veel üle. Ja teiselt poolt on samamoodi, kannan üle peaasukoht võrreldes kõrvadega. Ja kui mul nüüd on kõrvade kõrgus paigas, siis nägu peaks olema kõrvadest paige natukene pikem. Mul on üks kõrv pikem kui teine, nii kõrvad on näiteks siin. Paneme siit selle pikkuse peale. Ja siis nägu on natukene pikem. No vaatame. Siit läheb see siuke nagu ovaalse kujuga. Ülevalt läheb nägu kitsamaks, on ju? Ja siis selle paneme sinna paika. Niimoodi. Ja keskteljä panin siia. Tähendab, et silmad peaksid olema risti sellega. Nii, vaatame. Siin on otsmik. Silmade ülemise asja koha kõrgus. Ja siis paneme alumise koha kõrguse. Ja jänese silmad on hästi külje peal. Nii et siit jääb näha ainult selline väike külgvaade neile. Ja kui sa vaatad, siis nina algab täpselt sealt, kus silmad lõppevad. Et nina see pealmine koht algab sealt, kus silmad lõppevad. Väga armas karvane nina on tal. Siit mõõdan jälle nina nurga. Panen siit paika. Nii, siin on väike vahe. Olen suu paika. Suu nurk on selline umbes. Ja kui võrdlen ninaga, siis ta on umbes sama lai kui nina. Niimoodi. Siis ongi umbes siin. Lõug on praegu natuke suur saanud. Paneme siit vähemaks. Niimoodi. Nii, jänese pea on enam vähem.
Ja vaatame, kõhu algus on täpselt kõrva ülemise servaga. Ja siis ta lähebki täpselt siit otsa. Siit on nagu see keha esiosa. Ja siis siit ma mõõdan. Siit läheb tagumik. Natuke on püstisem tegelikult vist. Nii, natukene tuleb järsemalt alla ja tagumik läheb siit. Et nagu sa näed, siis mina ka alati esimese korraga ei pane täppi, et ma enamasti parandan oma joonistust. Ja hariliku pliiatsiga on selles mõttes hea, et selle kustutad ära. Et selleks, et tindi joonistust alustada, siis võiks olla juba proportsioonid paigas. Nii, siit ma teen selle. Kui ma internetist jänese pilti otsisin, siis ma üritasin aru saada, et kas on nüüd tegemist halljänese või valgejänesega. Aga ma lõpuks ei tuvastanudki seda päris kindlalt ära. Kui sina tunned pild foto järgi selle ära, siis anna mulle ka teada siin kommentaarides. Ma isegi kipun arvama, et see pilt on halljänesest, sest teil on päris tume selg. Siin ei paista mingisuguseid valgeid kõrvaservasid. Ja kõrvad on suhteliselt pikad, kuigi nad on praegu seda siin nagu tahapoole kaldu natukene. Mina arvan, et see on halljänes. Nii, tal on siin selline tore valge ümbris. Nii, tal on kurrud ka. Nüüd ma kustutan söekustukaga selle joonistuse heledamaks, et need korduvad jooned mind ei segaks, kui ma tindi joonistust teen. Ja siis alustamegi tindi joonistusega. Alustan siin kõrvadest. Siin on suhteliselt selline sirge, mitte väga karvane joon. Seda on hea lihtne alguses panna. Siis siin on ka proovin nad suhteliselt sümmeetriliselt teha, aga mitte täielikult, sest et ükski loom ei ole päris sümmeetriline. Ja ma vaatan selle joone kaldenurga veel üle. Ja teen juba väiksed karvad selles suunas, mis nad, kus nad kasvavad. Karvakesed, need siin nad lähevad nagu. Alla suunas kasvavad. Ja siit on tume. Te looma karvasid joonistame alati selles suunas, mis pidi nad kasvavad. See annab looma keha kuju hästi edasi.
silma ümber on ka valge serv siin. Toome selle ka esile. Õrnalt, et mitte liiga palju esialgu panna. Ja nüüd ma hakkan silma siit toonima. Mind natuke segab, et tal suuke valge pilk on praegu. Joonistan siia selle peegelduse kuju umbes ära. Kõige tumedama koha. Siin värvin ainult sealt, kus ma näen, et on kõige tumedama. Ja siis siin, kus on nagu seda pruuni näha, sealt ma teen nagu sellise kriipsukesed. Ja sealt, kus heledam on, sealt ma praegu väga üldse ei näpi. Sest ei natuke nii, siit läheb üles. Ja teisel pool on seda peegeldust vähem näha, aga ta on ka sarnase koha peal siin. Ma teen selle kõige tumedama osa toonin ära. Jätkame toonimisega. Nüüd ma viirutan ära järgmised tumedamad kohad, et hakata talle nagu kehale vormi anna. Ma näen, et siin kõrvade juures on kõrvasisud, otsaesine, kurgualune ja selg. Et siis alustame kurgualusest, siis hakkab pea rohkem esile tulema. Siin kohas on selline tumedam kraedal nagu. Ja pärast seda kohta lähevad karvad teistpidi edasi. Edasi selja peale keeravad ära. Ja kuna siin on tal tagajala nagu koht on näha, siis seal jälle karvad hakkavad nagu teistpidi liikuma. Nüüd juba hakkab pea välja tulema sellest, kuna me oleme juba täitsa tuuni peale annud. Nüüd ma tegelen natuke peaga ka. Ja pea peal, et siin on palju väiksemad karvad ja ma teen ka palju väiksemad tindi ja pliiatsi triibukesed. Ja jälle ma jälgin seda, mis pidi need karvad siin liiguvad. Nad lähevad keskele kokku. Algavad keskelt ja õigemini ja lähevad siin laiali. Mida alla poole, seda heledamaks läheb. Kui sul on küsimus, et kus on tumedam, kus on heledam, siis vaata seda pilti seda, et sa ajad silmad uduseks ja siis sa näed kohe ära, kus on suuremad tumedamad pinnad ja kus on heledamad ja kus on kõige heledamad pinnad. Nii noh, siin pool on vari, sest et valgus tuleb siit poolt. Siin on peegeldusest ka näha see. Siia poole nina jääb üks vari. Päris suunile, suu ümbert on valge. Vot siin on näha selline üks triip, kus nagu justkui pea keerab. Ja üritame meiega jälgida seda kohta, et sealt on nagu tumedam veel. Kõige tumedam. Ja siis siit natukene heledamad karvad. Randen teiselt poolt. Teen natukene õrnemalt, silmalt. Jälle siin pool on ka selline tripp, kust see pea nagu keerab sinna külje peale ja
Proovime selle välja tuua siin. Nii, nüüd ma lisan siia nina peale tooni. Tal on siin sellise huvitava kujuga vari. Siin on nagu väga väiksed kõrvakesed. Hästi pehme nina ots on tal. Muka alla tuleb väike vari. Sest et suu läheb sinna nagu sisse keerab ja mukk tuleb peale. See, mis sisse keerab, sinna peale tekib vari. Siia on vaja rohkem kontrasti, et see lõug ja nägu välja tuleksid. Muidu hajub see suu sinna keha siis ära, et paneme siia natukene tumedat tarju. See on päris tume ka. Ja nüüd ma värvin, tegelen kõrvadega. Ikka viirutan selles suunas, mis suunas kõrv keerab või läheb või karv kasvab. Kõige tumedam osa kõrvast on siin ümber. Ja seest läheb õrnalt heledamaks. Ja karvade juures ma jätan, kuna need on valged karvad, siis ma jätan sellise helendava osa siin, et ma ei tee päris karvadeni tooni ära. Ma ei tea, et on sinna väikse vahe, siis jääb siia selline helendav serv, nagu me rebase puhulgi tegime. Selline kohev karv. No ma tahan, et see nägu tuleks ette poole, siis ma üritan, et kõrvad nagu natukene taha poole tumedamaks teha. Kui ma ajan silmad uduseks, siis selle kõrva kõige tumedam osa siin sees on see. Seda peab natukene järegi tegema siit. See siit on nagu täitsa kontrastne. Lisame siia poole ka kontrastid, siis need kõrva esimesed küljed tulevad nagu kohe ette poole. See koht, kus rohkem kontrasti on, see torkab rohkem silma. See, kus vähem on ja kus hästi ühtlaselt toonitud on, see vajub nagu taha poole. Hetkel on siin tugev kontrast silmades. Siia tegime ka. Ma lisan talle vurrud ka, et ära ei ununeks. Nüüd on paras aeg see hein ja kõrred siia teha. Siin on nüüdki ora siin vastab, aga ega tegelikult ei ole oluline, mida siia teha. Mina harrastan lihtsalt sellist sigri-migri muru tegemist. Natuke võilille lähe moodiga. Aga kas see tegelikult võilill on, seda ma ei tea. Teen sellised lihtsad üldised. Siin ebamäärane muru. Ja nüüd ma natuke hakkan juba taustale ka tooni andma. Kui ma vaatan, siis kõige suurem kontrast sellega, et kuhu tausta võiks panna, on see koht siin, sest et siin on temal hele karv. Et see hele karv välja paistaks, siis ma panen siia taustale tumeda viirutuse. Taustaviirutuse ma teen siis pigem natuke püstipidiste joontega. Selliste sirgete
diagonaaljoontega, mis ei hakka võistlema ühegi teise joonega, et oleks piisavalt erinev. Ja siit ma lähen jälle sedasi õrnalt hõredamaks järjest. Urru kohad. Kohtade juures ma päris urru nii ei tõmba seda. Muidu ei jää urr näha. Ma lisan siia ka tumedat ala. Ülespoole lähen jälle hõredamaks. Ma püüan seda teha võimalikult ühtlaselt, et see imelik ei tunduks. Ja siia ilusate silmade juurde ma püüan võimalikult vähe seda tausta, et siis jäävad need silmad rohkem näha, kui see taust seal segamas ei ole. Nüüd vahepeal on aeg kustutada ära hariliku pliatsiooned. Ja nüüd ma jätkan sügavuste ja viirutuste lisamist. Et ma tahaksin, et siin tuleks välja see esimene muru võrreldes jänesega, et jänes on tunduvalt tumedam siit kohtadest, kui see hein siin ees. Ja nüüd ma hakkan jänesele lisama tumedust, et see hein välja tuleks. Mida rohkem ma siia seda kontrasti lisan, seda paremini hakkab jänes selle murusessit välja paistma ja muru tuleb ka esile, kuna see on esiplaan ja jänes on keskel, et siis see esiplaan hakkab esile tulema. Nagu ma enne rääkisin, et mida kontrastsem koht on, ehk siis mida suurem heleda ja tumeda vahe on, mida tumedam ja heledam koos on, seda rohkem tuleb ta esile. Siis kui ma praegu lisan siia seda tumeda ja heleda kontrasti, siis tuleb see koht rohkem esile. Nüüd siis selle krae koha pealt ma vaatan, et mul on siin praegu väga suur järsk üleminek. Siit on juba tumedaks tehtud, nüüd ma püüan selle osa siit ka ühtlasemalt tumedamaks teha. Natuke hakkas siin see pea juures ka häirima, et kontrasti on vähem. Ma lisan siia ka vahepeal kontrasti ära. Ma tegelikult arvasin, et kuna ma võtsin jänesest nii lihtsa pildi, et siis see tuleb mul palju lühem video ja kiirem joonistus kui rebasest. Tuleb välja, et jänese viirutamine võtab päris palju aega. Nii, ja nüüd ma lisan veel siia taustale sellesse ossa ja sellesse ossa tumedust, et siin ka seda muru esiplaani esile tuua.
ja jänes veel paremini välja tuleks. Ja nagu ikka, ma üritan siis selle sujuvalt üle minna, et ma ei lõpeta seda tumedat toonimist järsult ära, vaid lähen järjest üles poole ja lähen nagu hõredamaks. Kui ma nüüd veel jänest vaatan üle, siis ma näen, et siin on kõige heledam valgusosa ja siin juba läheb tumedamaks, et ma natukene lisan siia ka veel seda tumedust. Ja nüüd ma võtsin 0,3 tindipliiatsi, et lisada veel kõige tumedamad tumedused. Ja selleks, et tuua esile mõned hästi kontrastsed kohad. See paneb pildi elama. Et jänesel on selleks kindlasti silmad. Siis on tal see nina alune on siin. Mida võiks natuke rõhutada koos suuga. Natuke siia nina serva alla. Ja siis need kõrva, siit need esimesed otsud. Ja nüüd üks koht, kuhu ma ise vaatasin, et peaks veel panema natukene peenemat joont, on siin suu alune. Sest mul on ta siin täitsa valge, aga tegelikult on ta varjus. Ja jänes saigi valmis. Loodan, et sul oli tore ja sa proovisid ka jänest joonistada. Kui sulle see video meeldis ja sa tahaksid teine kordki minuga loomi joonistada, siis vajuta telli ning kindlasti märgiga see kelluke helisema. Järgmise korrani!